Lôn peringatkan kepada aneuk-aneuk ureuëng GAM nyang maté yah dalam konflik, bék leupah that, bék kurang aja that ngon ulama. Ka hana teuabeuet, ha? Tahargai bacut ulama. Ha, ngon cara gata nyan teupéh até kamoe dayah. Sang gata mantong na awak GAM. Dum goe peugah keu awak GAM silagoe. Ha? Lôn peuingat. Lam garu kah tanjra, kadang keluarga pih hana maté, kadang kah cit bijéh cuma, meunyoe peureulée meuhadapan ngon aneuk syuhada meurumpok sigoe langsong. Peukara Abu Mudi bah buet Abu Mudi mantong bék lé buka. Kadang kah cit bijéh sipa-i titép lé ma bak ma kah uroe nyan. Jadi meunyoe peureulée hadapi meurumpok sigoe ngon kamoe ngon aneuk Usah teuga takalon jiseurang awak Aceh Merdeka dum, awak GAM buet oknum-oknum teungku dayah-dayah dum. Jipeugah droe teungku, jipeugah droe awak dayah. Buet watée uroe, watée malam, scroll-scroll TikTok, hina peujuangan, hina peujuangan wali, hina GAM. Nyan buet teungku-teungku dum. Nyan ban. Até tulông cit siat, peue teungku-teungku asli nyan pun kukheun. Tapi nyoe bak lôn kheun, nyoe beutôi-beutôi aneuk dayah asli, hana mungken geujak hina-hina peujuangan. Sedangkan peujuangan nyan ata ulama peugét cit, ata teungku-teungku nyang peugét phon peujuangan cit. Hai Hasan di Tiro. Kon ureuëng hayeue, kon ureuëng beuileumé agama Hasan di Tiro. Tapi takalon inoe, dum oknum-oknum teungku-teungku inoe teungoh beutôi-beutôi diseurang, tak teuga diseurang, lé pakon. Teungku-teungku sak teuga diseurang awak Aceh Merdeka, awak GAM, awak peujuangan. Ha, aci neutulông cit teungku-teungku nyan, peue teungku-teungku nyang jibayeue oleh pemerintah Indonesia untuk bék talawan lé pemerintah Indonesia. Ha? Wahai teungku nyang meutuwah, lôn peusan bak droeneuh teungku-teungku nyang hina-hina peujuangan, di droeneuh neupajoh gaji bak pemerintah 500 ribée sibuleuen hana le. Tapi demi gaji 500 ribée seulamat, 500 ribée bak pemerintah, neutem caci, neutem hina peujuangan Aceh Merdeka, Hasan di Tiro neutem hina lé ureuëng droeneuh. Padahai hana le gaji droeneuh nyan, 500 ribée sagai, tapi neutem meulieh beutôi-beutôi. Neutem meulieh beutôi-beutôi, neutem peubrok peujuangan. Kiban cara lé ureuëng droeneuh. Lôn kalon hana bla-bla masalah. Dipeupanyang laju masalah buet-buet oknum-oknum dum nyang mengaku droe teungku, nyang mengaku droe ulama. Tapi bak lôn rasa, teungku asli nyang beutôi-beutôi didikan dayah, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi didikan dayah, ulama-ulama nyang mulia, hana mungken geujak hina-hina peujuangan, geujak upat-upat keu gob. Ureuëng nyan ureuëng ahli ibadah. Ulama-ulama ureuëng ahli ibadah, aulia Allah. Warisatul anbiya, waréh para nabi-nabi. Ha, mungken nyang meuupat-upat keu gob, nyang brok. Ha, waréh nabi. Ha, mungken nyang upat-upat keu gob. Apalagi nyang peugah-peugah droe teungku. Até tulông neuiem ju. Bék neupeupanyang masalah nyoe wahai teungku meutuwah hai. Nyoe memang beutôi-beutôi teungku. Tapi bak lôn rasa kon teungku. Nyoe teungku seumeubeuet-seumeubeuet droe geuh. Geupeuturi iéleumé, geupeuturi Allah Taala bak bansa geuh. Lôn kalon uroe nyoe tugaih teungku, cok HP, buka TikTok, peugét video, hina gob, hina peujuangan, hina awak-awak nyang awai. Nyan buet teungku-teungku dinoe. Wahai teungku nyang meutuwah, ka jeuet neutobat. Neupeugah droeneuh ahli ibadat, na iéleumé agama, tapi watée neupeugah haba hana lagée kon meuagama lom. Buet meuvonis gob, meupropaganda gob, meupropagasi gob. Ha? Ni makin lôn kalon, makin taiem, makin dipeupanyang masalah nyoe buet oknum-oknum teungku tu. Sama dia ka jiem lé yu, bék paké aneuk bansa lé. Bék gara droeneuh meupaké aneuk bansa lé. Nyan punca masalah nyan tok bak ureuëng sidroe nyan. Nyata-nyata dah pula tapeugah ju nyoe. Punca masalah nyan tibiôk sagai bak Abu Mudi. Aku peugah salah, ha, Hasan di Tiro. Inan punca masalah. Jadi timbul masalah laén, teungku-teungku nyang laén, aneuk-aneuk murit nyan, aku hei patéh ju nyan. Hai aneuk murit, peue hana patéh. Até jilông selidiki ada teungku-teungku lagée nyan peue jibayeue lé pemerintah. Tapi bak lôn rasa memang teungku-teungku inoe jibayeue lé pemerintah. 500 ribée sibuleuen meunyoe lam gampông. Ha, bak dayah mungkin rayeuk lom. Ka ibi gaji lé pemerintah. Jadi, bak lôn harapkan keu mandum rakyat Aceh, kan? Beukli lé masalah nyan. Bèk lé inoe hina keudeh, ideh hina keunoe. Meunan cit keu mandum rakyat Aceh. Lôn harap keu mandum rakyat Aceh, tanyoe teutap beuseumangat. Walaupun na ureueng caci, na ureueng hina, peujuangan teutap tanyoe hana pantang mundur bak peujuangan demi Aceh, demi rakyat Aceh, demi neugara Aceh. Nyan ban. Bagi ureueng-ureueng teungku-teungku, oknum-oknum nyang alergi deungon Aceh Merdeka, ie mantong bak gob nyang peubuet. Bahkan geutanyoe ka hana tem peubuet, ie mantong. Bèk tapeukaco buet nyang laén. Nyan ban. Uroe nyoe maka teupèh keunan buka peugah hareuem nyoe hareuem jih. Kamoe meuteupeue cit ureueng droeneuh meuikat keuneuk bu bak peumeurintah dum. Le that ka ureueng-ureueng nyang carông, panglima-panglima nyang teutinggi, gurèe-gurèe, teungku-teungku uroe nyoe mandum-mandum ka jibayeue bak oleh peumeurintah, ka ibi gaji per buleuen. Troh bak teuhapeuet uroe nyoe dalam gampông ka na gaji per buleuen. Maka han geudang lé ureueng nyan untuk Aceh Merdeka, han geudang lé. Lôn yakin 100 persen han geudang lé keu Aceh Merdeka ureueng laén nyan, walaupun moto leubeh sibuleuen. Nyan ban. Ya, bak geupike lagèe nyoe. Geupike ju alah bak Aceh Merdeka, sapeue tan geupike. Ya kan? Hak keu geucok ju gaji moto leubeh sibuleuen inan bak peumeurintah. Nyang keuh na punca jih. Ureueng Aceh nyoe cukôp that peungaroh deungon péng. Dari jameun, dari jameun sampoe uroe nyoe. Walaupun biôk jok teuka that peungaroh. Saboh glah ié jih jok, cukôp peungaroh deungon péng. Ureueng Aceh nyoe. Bangkai jok péng, paduka nyang mulia nyang peunoh-peunoh. Nyan ban. Pam jok péng langké. Paduka nyang mulia, walaupun jih buet korupsi. Buet paléh jih nyang gob. Tapi maka jok péng, teutap paduka nyang mulia peunoh-peunoh. Nyan sifeuet geutanyoe ureueng Aceh. Mandum meudapeugah. Amun Aceh sipulan sipulen. Keunama ureueng Aceh ka ibayeue lé awaknyan, teutap ayah mulia. Baik kheun Jakarta nyoe lé punggong, teutap ayah lé punggong. Jadi lôn peusan mandum rakyat Aceh, bèk terprovokasi, bèk gara-gara deungon haba sidroe ureueng peuhareuem sinyoe, peuhareuem sijih, até meulheueh tanyoe, hana guna pih. Mandum rakyat Aceh nyang beutôi-beutôi dalam peujuangan, fokus masalah peujuangan. Bèk fokus masalah oknum-oknum nyang peugah droe teungku, hina peujuangan, ha? Upat ureueng nyang ka hana lé, teunak GAM-GAM nyang ka hana lé, teunak aneuk-aneuk syuhada nyang ka meuninggai ayah. Dum na meudarah até aneuk syuhada nyang meuninggai ayah dalam konflik nyan. Iteunak lé oknum-oknum teungku. Peugah lôn hebat. Lôn hebat. Ileumèe lôn na kujak beuet kok panyang. 10 thôn kujak beuet. 10 thôn kujak beuet lôn di dayah. Buet watèe malam, tukaru TikTok teunak ureueng. Mita gih bak TikTok. Ngemis bak TikTok. Ka nyan kan? Buet watèe malam, homis bak TikTok. Peugah droe jak beuet panyang 10 thôn. Lôn hayeue, lôn na ileumèe, lôn na jak beuet. Hai apa kajak beuet, kajak beuet keu gob, kajak beuet, kajak beuet. Droe na ileumèe jak beuet tapi hana ipeuguna. Peugah haba ulok-ulok. Kheun keu gob watèe malam. Peugah gob hana jeulaih, nyan buet teungku. Lôn uroe nyoe kon masalah hana kudong keu teungku, tapi beungèh lôn uroe nyoe nyang peugah droe teungku. Nyang peugah droe teungku buet hina-hina gob, mupat keu gob. Meusalah peujuangan. Beuh. Lagèe nyan tok yong beungèh. Wassalamualaikum. Merdeka.